Eliga okti atte jahku. Atte kalli jäädä maailmas, mutta ahkus oli nuppi belli tego olemas ja nuppi fastego ellis, kos on liin aidi. Mangilko atte jäämi, te atte jahku partni, kuhtele just tego son jesh. Kaadis on li olmos, mutta kaadi olko berdelei boatsu. Paretni storu joodanit, ja shatte farkka puede mehtse biutin. Okti ison taajai etnesis, ku mahtsai biudus. Muun haljan naihtalit, kauna muni marsi. Etni miedai tasa, ja nuppi päiviko paretni vulkifas mehtsai, te manais on muhtun attialusa. Ki orui tas lahkosis, ja kes letse kolmaneita. Ahku siidai porrasamus neita maarisin, etsas paratnai, ja son miedai. Ahku puhti marsi roktot, ja chuju hei sotni susai, kos on kalke vaadit, muhto iisu ovan kalkehtsat kosake. Maresi tahkaluttai, ahti aikui nohkat, mutta jees alki siideve kehtsät, ja tjohvutan mai noide ahku parkkai. Neiteli kehtsän sutni, te ahku suhtai ja taajai, toonit ja tieganan muu, talle shatta ton kielikin. Etni fasmanai attialusa ja vietsei nuppineita, ja taajai semma sutnike.
Marasi tahkaluttai, ahti aikui nohkat. Muhtu jeesalki siideve kehtsät. Ja juovu tan, mai noida ahku parkkai. Kineita i jegaran. Ja noida ahku keitu suumai kedekin. Ahku puhti marsi roktot ja chuju hei sotni susai, kos on kalke vaadit. Muhto i suovan kalke ehtsat kosake. Etni vetčai noramus neita, ja son jėgari ječias vunahku, kuliai ballan, kėdeki luvon, vappaidys. Olmus puatsu mahtsai roktut biudus, te neitä saatte sutni eemidin.